yn Bwgan Brain mynd I Siopa. Mae tri Bwgan Brain yn byw ar fferm y Hafod, Bertie a Betty a Ben. Dyma Bertie. Mae Bertie yn sefyll yn y cae bob dydd yn dychryn y brain. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae, ond mae Bertie'n gwisgo cot, cap, scarf, menig a sgidiau. Mae e'n gynnes ac yn hapus. Dyma Betty. Mae Betty yn sefyll yn y cae bob dydd yn dychryn y brain. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae, ond mae Betty yn gwisgo cot, scarf, menig a sgidiau. Mae hi'n gynnes ac yn hapus. Dyma Ben. Mae Ben yn sefyll yn y cae bob dydd yn dychryn y brain. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae. Ond mae Ben yn gwisgo crys tŷ, siorts a sandalau. O, trienni! Mae e'n oer ac yn ddiflas. Un dydd, mae Ben yn cerdded ar draws y cae, drwy'r glwyd ac I lawr i'r pentre. Mae e'n mynd I siopa am ddillad cynnes. Dyma siop Mrs Evans. Siop ddillad ydy hi. Mae dillad o bob math yn y siop. Dillad lliwgar, dillad cynnes. Mae cotiau o bob lliw, capiau o bob lliw, scarffiau o bob lliw, menig o bob lliw a sgidiau o bob lliw yn y siop. Mae Ben yn gofyn I Mrs Evans am got, cap, scarf, menig a sgidiau. Ga I got, cap, scarf, menig a sgidiau os gwelwch yn dda, meddai Ben. A dyma'r dillad. Pa liw ydy'r got? Brown. Pa liw ydy'r cap? Gwyrdd. Pa liw ydy'r scarf? Coch, gwyn a gwyrdd. Pa liw ydy'r menig? Glas. Pa liw ydy'r sgidiau? Brown. Mae Mrs Evans yn pacio'r dillad mewn parsel I Ben. Diolch yn fawr, Mrs Evans, meddai Ben. Ydy Ben eisiau rhywbeth arall? Ydy, ond beth tybed? Mae Ben yn mynd adre I fferm y Hafod. Mae e'n cario dau barsel. Un parsel mawr ac un parsel bach. A dyma Ben yn gwisgo'r dillad newydd. Mae e'n smart iawn ac yn gynnes iawn. Ond beth sy yn y parsel bach, Ben? Sbectol! O, Ben!